I miei piçui si clamin Puçuti e Puçute. A son dutis dôs femenutis, ma jo lis clami cussì parcè che il Puçuti al è plui grant di Puçute, che cheste ultime, a dî il vêr, no rive nancje a 1 chilo di pês. Se no vês ancjemò capît, si trate des dôs cjiçutis di Gloria, mê gnece, fie di Stiefin e di Silvia. La mê atenzion e je simpri colade però su Puçute, piçule, biele, elegante, ninine tal so jessi cjiç e mignon. No volêso crodi? Cjalaile ce biele! Cjalait il so compuartament ancje tes robis plui delicadis e intimis, che volents o nolents par vivi ancje i cristians a scugnin fâ. O voi a cjoilis, jo o sai ce che ur plâs. Lant a cjase mê o passìn pal façolet di jerbe. Chel al è il so cabôt e la solite elegant pissadute no mancje mai. Dopo gustât il lôr mieç wurstel par om e crustât i bagjijis, a tornin a cjase sô e pe strade a Puçute lis lecorniis apene slofadis i fasin efiet. La ciride dal puest just e je lungje, ma la disvuedade di bultric e ven fate cun ducj i crismis. La sgarfade di Çatute e mostre il disgust di jessi stade costrete a fâ alc di sconvenient. Po une netadute tal daûr cuntune cjarte igjeniche. Pardon, glerie igjeniche, Sette Veli. E par completâ la toilette personâl, no po mancjâ une grande, biele profumade cuntun viar frait. Un profum di no podê resisti. Chanel al è un pote in confront. Prime di ca, po di là. E voaltris no vês ancjemò capît cemût che e je la vite di un cjan. E cumò, dopo dutis chestis vitis che o ai scugnût fâ, dulà isal il cuzo? Mandi.